Mariute e la Cheche. Test e ilustrazions di Miriam Puppini. Libri che al è stât voltât in trê lenghis par furlan, talian e sloven, cu la poie de Bancje di Cividât e de Societât Filologjiche Furlane. Mariute e la Cheche. Su la ponte dal Rôl, Cheche e à fat il nît. A son zornadis clichis, chês de Vierte, e jê e gjolt di chel biel timp, profitant par lâ a cjace. Cheche e je braurine e e à decidût di ingrumâ tantis cjossis lusintis di mostrâ ai sôs amîs. E svole dapardut, e cuant che e viôt alc che al lûs, si bute cence pôre e cul bec lu puarte vie. Ancje cumò lu sta fasint. Ve che e à cjatât un becin. Oh, ce biel che tu sês, zâl come l'aur e lustri come gnûf, e dîs la Cheche. Ma chel becin al è di Mariute. Lu veve poiât un momentut sul çoc par metilu inte musine che i à regalât il nono a Pasche. Cheche no, i sighe. Metilu jù, al è gno. Cheche e je permalose. Dal sigûr no voleve robâial. E cun muse rote i rispuint: Oh, par un centesim, ce vuelistu che al sedi? Ma Mariute e sa che chê monede, seben che no à trop valôr, se le met dongje di chês che e à za, e fasarà la diference. Jê e vûl meti vie avonde bêçs par comprâsi un libri di flabis. E à za pensât cemût fâ par sparagnâ. Cheche le scolte e e pense che jê no à mai vût un libri di flabis. Se la cors e sparagne, ancje jê e podarà vênt un. E domande: Ma ce vuelial dî sparagnâ? Mariute, che za di un pieç lu fâs cun gjonde, i rispuint: Al vûl dî che o pensi prin di comprâ une robe gnove e, se o pues fâ di mancul, no le compri. Invezit di comprâ la mirinde di puartâ a scuele, le prepari a cjase cu la mame. Invezit di cjoli un gjelato grandonon, o compri un plui piçul. E cussì, ce che no spint, o met inte musine. Ah, sparagnâ al vûl dî spindi di mancul, vie. Cumò che lu sai. Se tu vuelis, o podìn fâlu insiemi, e dîs la Mariutine. Pardabon, i dîs Cheche. Lis dôs si metin dacuardi par contâ lis monedis che a àn, sei inte musine che intal nît. In dôs a àn avonde par cjoli il libri. Dutis contentis, a decidin che chel libri si po comprâlu in societât. Si cjataran a leilu ca dal nono, parcè che lei in compagnie al è inmò plui biel.